Controlaria General, Algemene Rekenkamer, mi ta kere un reunion toch, mi tin cu bisa hopi fuerte den e sentido cu nan a bin pa haci un presentacion di nan trabou, muy particularmente den cuadro di parlamentarionan nobo cu ta den Parlamento. Pero cierto momento a base di e presentacion mes bo por a sinti cu tin un preocupacion grandi cerca nan cu ainda nos no ta logra yega na jaarrekeningennan, na cuentanan anual di pa pais Aruba. Y cierto momento mi persona mustra riba e hecho cu 16 aña pasa cu mi a laga Parlamento, eigenlijk mesun discusionnan aki tabata tuma lugar. Awe, despues di toch un deliberacion basta pisa, ban pone asina kinan den Parlamento, e realidad cu mi a mustra riba dje ta cu ta imposibel pa Parlamento carga su responsabilidad pa loke ta trata presupuesto, cu eigenlijk budgetrecht ta e rol principal cu Parlamento tin. Bo tin hopi otro rol, pero e ta un di esnan mas principal cu bo tin cu carga pa loke ta trata aprobacion di presupuesto of desaprobacion, pero tambe parti di jaarrekeningnan. Y atrobe nos ta casi 4 aña atrasa. Varios bia a haci intento pa halen, nunca nos a logra yega na un jaarrekening cu naturalmente ta wordo acorda. Den e caso aki ta djis acumula cifranan. Ora nos a reuni cu Directie Financiën, esey ta mi punto. Directie Financiën ta como si fuera, ja, nan tin culpa, nan ta keda cla fin di aña cu nan ta halen. Pero ora bo papia cu Rekenkamer, bo ta mira claramente cu esaki no ta corecto, cu e trabou no ta wordo asina manera mester ta. Y cierto momento hasta e discusion a bin dilanti cu como Parlamento, y esey ta loke mi persona a bisa for di cuminsamento caba, si bo ta acorda, ora mi a bira miembro di Parlamento, cu a trata presupuesto, como a bisa cierto momento cu mi no lo aproba presupuesto nan ora no tin jaarrekening. E aña aki, door cu ta un gobierno nobo y mirando cu ta di acuerdo toch cu algun cambio cu a tuma lugar, m'a duna beneficio di duda, pero no por continua asina aki no. Dus Parlamento, si no ta Parlamento den su totalidad, mi persona en todo caso como fraccion di PPA, nos a tuma decision cu nos kier pa cosnan cana manera mester ta. Awe Controlaria General a bisa nos pa 39 aña desde cu nos den Status Aparte, te awe ainda no ta bezig cargando responsabilidad, bo no por ta accountable. Pueblo ta verwacht di Parlamento pa bo ta accountable, pa bo ta responsabel pa e cifranan cu ta wordo presenta. Ainda den e jaarrekening bo ta mira cu tin actonan ilegal, si, ilegal, mas con ta bisa, contra ley cu ministernan ta hasi. Parlamento ta na altura di nan y toch ta vota na fabor di jaarrekening, cuentanan anual, toch ta vota na fabor di saldonan cu ta wordo presenta y e budgetrecht eigenlijk di Parlamento ta wordo poni full un banda. Pakico? Paso ta keda cu mentalidad cu si mi ta miembro di coalicion, mi tin cu sostene e cuenta anual, mi tin cu sostene e presupuesto. Anto door di cada biaha bo ta legalisa actonan ilegal di ministernan.